A presidenta Dilma Rousseff recebeu hoje no Palácio do Planalto o presidente mundial da Shell. Após o encontro, Ben van Burden disse que o Brasil é um forte parceiro na área de exploração de petróleo. And we have a lot of confidence in the investment climate in Brazil and in the resources that this country holds. So Brazil is a very very strong strategic country for us. and we hope to make it an even more strategic country with the combination with bg that we announced on the 8th of april